pali malo. Sindifuna kukufeya, my love. Oh my girl, oh my girl, funa ndikukonde mpaka komoke. Follow me, follow me. You go scatter, scatter my brain. Uzindipila ya papa, ndikupile ya popo. Follow, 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 follow. Yeah, uzindipila ya papa, ndikupile ya popo. Follow, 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 follow. Ah, yeah, follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, ah, follow the leader. Follow, follow, ah, follow, follow, follow. Since usiya olo, dola zanga wakolo, umankonda matobo, baby, baby, yeah. Follow me, go, como kufuna ndikafikako. Uzindipila ya papa, ndikupile ya popo. Follow, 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 follow. Yeah, uzindipila ya papa, ndikupile ya popo. Follow, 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 follow. Ah, yeah, follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, ah, follow the leader. Follow, follow. Ah. Yeah, follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, ah, follow the leader. Follow, follow, ah, follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, yeah, follow the leader. Follow, follow, ah, follow the leader. Follow, follow. Ah. All right, people, welcome to the show. It's The Lounge on a Saturday. My name is DJ Boo, flexing nothing but the best, freshest new music in the land. Yes, follow the leader. Follow us right here, Mibawa TV Facebook page, Mibawa TV. Follow it, like it. Yes, do the thing right now. Also, download Kanema Manja. Get all the latest that's happening over there. Remember, we're the number one most watched television station, privately owned in the country. Don't get it twisted, people. So right now, let's get into the show. Get into the show. I got the man on the show. Proof. You're the proof that music is still popping right here in the country. Sure. Eh, iweyo ndi evidence yeniyeni kuti nyimbo zikumenyedwabe. Ziwa wabwera ndi afro tu. Yeah, it's Afro Amapiano. Afro Amapiano. Yeah. Kunalisa kumenya kuti imene afro piano alisa kulwa afro piano yayaka moto kwambiri, eh? Yeah, koma golide. Eh, golide. Yeah. Okay, so ndopanda Proof. Yeah. Zina la Proof uli ndilobadwa nalo? I am Spencer Chitalo. Spencer Chitalo. Yeah. So no, why Proof? Ah, basi. Like after so much so kama Proof, Proof enaka. Ngeli kuchabe amatigaya ndi anthu amatha kumasika kuti basi kumasama ukane komwe upanga Proof chanchani chanchani nosunenda Proof. Oh, akunecho. Yeah. Okay, no, that's very unique, man. That's very unique. Zina lomwe pita kuti Proof Chita. Proof Cheetah. Ndilone Spencer Chitalo, ndikine Proof Chita. Ndinangodula Chitalo amkhala Chita. Ah. Proof khangalibe. Okay. Yeah, Ah, yeah. chabwino, chabwino. Okay, so Proof Cheetah, style yako iweyo. Anthu akamati genre, nene kuti chamba chomwe Proof amamenya. Ndi chani kwenikweni? Afro piano yokayo kapena kumabweranso ndi zina? Ah, okay. 'Cause maimba so trap, so komano as nasenta taona be kuti makezi samafira be. Tamiyano ya Afro Amapiano follow imene be kuti makezi bakuda akufira. Akuivaiba. Yeah. Okay, so okay, ukuyenda ndi nthawi, yes. Yeah. You're moving with the times. Kuona kuti pamenya izi sizikuteka. Yeah, tibwerere mbuyo pang'ono no. Proof. When did you start doing music? Kunayamba lini? Okay, kupanga record. Because now 2022. Komano umene unayi kuti zichazibe zisachibwana zina zake. Basi katanso tathawa ku school inake. Nde za serious inayi 2023, tagwirana ndi Edifest. Yeah, mapekiza video ya Dyna yake. Ndi after sunayo kuti amamenya trap nthawi imeneyo. Nayo zokuti kuti kuti afana manu. Unoke kuti za nyimbo zilimo, kumano majolosa zibwana kwambiri. Maona? Ndesinangabe naye ngati big bro, makwirana kwambiri. Then apabe kumfera akulozati mano no taisani izizizi ndotonakuti zamba kuchitika. Eh, zikuteka. Zikuteka, kumano upanga noza serious ino kuti record, kuti antuluse nyimbo kaya kuna ma platform ena ake ndoti 2024 pano za serious ino kuti awapata tulusa nyimbo. Kuti zuwa apa ndikufuna kuti ndiyatse moto. Yeah, 2024. Okay. Yeah. Chabwino, iweyo apart from the music umapanga china chani? Apo pande tikupanga beza school. Umenya gate kaye? Yeah, form 3 apa. Form 3? Yeah. Okay, chama kuti kumene? Ah, panazalini. Okay. Yeah. Ah, bomba, eh. Yeah. Ah, okay, chabwino, chabwino. So sono nkhani ya gate ndi music kudene zimakhala bwanji? Okay, then ndanaluza ndaluziratu kuti music paize kali pangeza school mabionesa maziwa doli awakunena choncho mabenere mtebo yanga ndikuiziwa, ndizikwanisa kuinkhawa ona music limapanga or kutena amateresa mabedi makakamia fati mfano chimene ndimaona ineyo ere mu music nawo sazathe kuona kuti mwana uyu timamulesa zinthu zibe zapindula. Skill ilipo. Yeah, fati kapanga music zitatheka ndolo mafizi omwewo zakhala kuti staff tikuchosaso kuti Musota noka bobo. Yeah. Okay, bola mmepo mopa pali kumvetsesana fasinanga makolo akuonera pano. Yeah, akuonera. Eh, sono uyuso akupezeka pa TV bwana. Yeah. Sa nyimbo za samame. Eh, okay, alright, chabwino. So apa let's move, tisunthe kaino umenye nyimbo yako yachiwiri. Yeah. Iyo imene uwauza malo kuti title yake ndi chani? Okay. Production anapanga ndani? Ukamba zoti chani? Yeah. Wakonzeka? Ah, ndakonzeka. Yatse moto, flow ndi yanu amwene. Sure. Himalaya, so poe proof chita. Next song titled Back. Yomwe yokamba zoti nthawi nake matapezeka ziti poezi makrashana ndi girl zinthu zake zavuta ndi after kuona kuti wagwirana ndi asikana nake kusakhapo umafuna be mkazi wake kuti ata abwere khoza yokamba zali back kuzongonera yoncha. Naisa uyimba foni ndingokupasa moni koma sundiyankha zijazoma kupleya iwe kuma kuzunza senzapanga ndukuza. Baby, come back, come back, come back, ngenda kusowa. Baby, please come back, come back, come back, inenda kusowa. Zigo likupoa, likupoa, panda iwe likupoa. Zigo likupoa, likupoa, panda iwe likupoa. Poa. Ine daily lingo kalila kupoa. Mami yanke nkoni, ni yanke foni. Forgive me mami, since uzuza son. Baby, come back, come back, come back, inenda kusowa. Baby, please come back, come back, come back, inenda kusowa. Zigo likupoa, likupoa, panda iwe likupoa. Zigo likupoa, likupoa, panda iwe likupoa. Okay. Iwe nyimbo imene iyi ya back. Yeah. Come back. Yeah. Muzo nyimbo luvela nefuze sitendeka iya. Eh, ndi ndani amene iwe? Haya basi. Ndi ndani amembira ndani? Who is responsible for this song? Ayi, okay, iyi inangobwera. Inangobwera? Ndikucheza ndi mfano pa 10 kuisira. Okay. Eh, ndi mix mapanga be nyimbo namandiuza kuti mankonda umangoimba nyimbo zaka zimangoimbira kwagazi osemba ina kuti chabwino kuimbira mkazi mudandaula. Unaona? Ndamusabe kuti komabe ine ndine ndi nsofuta ti ayi ine mkhoza kukwanisa mungofika ngati kuti inu Eh. wina wake basi. Eh. Zinachitika zina zake umamuta mukumfuna. Ona ndi nayeserabe. Ah, chabwino. Okay, ndikuwanga nditu kuti ili targeted ndi wina wake specific kuti pali wakuti wakuti anavaya ndi pamene mufuna kuti abwerereso. Ah, yeah. Size choncho. Okay, chabwino. So now tipatseni ma monga iwe ngati artist. I know you haven't been in the game for too long. Yes, unakhalitse nthawi yayi. Mwabe umazuwa kuti moyo ndi moyo, komanso umazuwa industry simaoyang'ana kuti uyu wabwera fast, uyu ndi wakale. Nyimbo nyimbo ni nyimbo basi. So as far as we're concerned, uwene kuti from where you've come, si 2022 Yeah, 2024, yeah. kufika mpaka pa 2024, tinganene kuti less than 2 years wakhala kumenya sound, eh? Wakumali china chake chokhoma kapena? Ah, zokhomazo ndi zilipo. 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 Yeah. Ah, Malawi afuna amve basi kuti Okay, koma ngati kuzina ine eh. upcoming artist, yeah. Zokhoma zomwe ndikumana nazo ngati kumbali kuti ndilibe manager. Ona, after some hustles zizili uvabe ugeli makhabe kuti ilipezo thola ku studio beli makhabe kuti mina tikudika ti masinati pasi yodyera ina yake tiphatikize mwina after olo week ina yake olo ma video omwe wabe mzekabe kuti tikuvutika mwina video ti tifuna tichambule mu December, tamba kusungira mwina ma 500 acha mu January, ndimafika bi December bili khenga kuti ndikuvutika. Ndi wamakhezi mwina masada mwina amatha kudabo kuti tawika, komabe tikukhabiji nthawi video isanata isanatuluka. Unaona, kwa ine mavuto amene ndimakumana nawo Ndamene. ndamene ndi sindingata singanami. Okay. Yeah. Ah, koma umadziwa nzomveka kuti sinangwamba kumene, komanso umadziwa kuti wina be ulupushebe kuti ufike pa set pacha. Koma alizi umadziwa ndi ma friends oti ali mu industry kuti nawonso ayaka moto panopa, so nawonso ndoti akhoza, hopefully ndoti mukhoza kumenya kena yake. Kukamba za achina Edfest, muli ndi collaboration yake kubwera msogolo mukapena? Ah, koma panopa ndisanene, panopa masi. Mufuna kuti mudibisire? Ah, sindikubisa. Mufuna chilungamo? Ayi, chilungamo chokhacho panopa ma single zokhazokha. Ma single. Okay. Aba Amalawi songudikira palika video kenaka kusa video ena. Ah, bafuna kumva zimene zozo. Rusa video mu July ndi singles. Mu July ndi single. Track yake ya Fire. Oh, okay. Fire ndi nyimbo yomwe unapange perform, eh? Yeah. It will be the last song you're performing today. Ndi Fire. Chabwino. Okay, Fire. Ya Afro beats, Afro piano. Afro piano. Afro piano yomweje. Yeah. Okay, chabwino. All right, no, that's fine. Inspiration wise, kuchoka kumalawi kunoko. Okay, 2022 umamvesera ndani 2022? Ah, 2022. Kumalawi kuno umamvera nyimbo zake za ndani za anthu akumalawi kuno, ma artist? Okay, 2022 makonda uchini kwambiri, makonda trap manene, mangofera Quest. Ndikafera Quest basi ena kutosta chafter so December so nambangwe ghetto. Makhabe kuti fetu kuona kuti ah, ndoti chinthu chitapanga benzo kuti zidzakhalira. Zidzatheka. Zidzatheka. Ulapso ngati ina festival sinanga kuti tayenda nawo kwambiri, tikamaona be kuti pano pani international artist makhala so nafeso tikufira kuti ah, ndoti zinthuzi nzota Zotheka. zochitika zinthuzi. Nanga kunja umamvera ndani 2022? Kuti ndione wati wa trap umamvera ndani kunja? Ah, kunjako ndi time imene kuti music yake be sizoti maisara kwambiri. Okay, focus kwambiri konkuno ku motherland, konkuno ku Malawi komwe kuli focus, eh? Okay, kunja kwaliko cause kunja pano makondomvera Boy Spice, Victor, ona naicha umenewo. Tsono kwa trap kuiyayi kunachokera trap kuja ayi imene kusimufera? Trap ayi, pano pa trap ayi. Ayi. Okay, nakwirana ndi Afro Mapiano itakhalanso afro ya nomo ya nomo piwa ndoti timapwetekaso. Okay, iweyo monga artist sanene kuti gere ndithu mumaliza koma tikamene za kumbali ya nyimbo, kumbali ya nyimbo iyi ukuziona kuti afika pati po? Tinene kuti zaka zikubwerazi sayito kupatsa nambala, koma in the coming years, where do you see yourself as an artist? Ukuziona maso mphenya kundi otani? Okay, neyo kumbali yange mangoziona kuti mangofuna nditafika pa ineyo pota anthu ake akamasa ndiona zanena kuti afuna atafika pa ineyo. Sininganene za munthu nagoti paine panata anafikapo kale, ndifuna ngufuna zankufika pa ineyo kuti ena ake akamasaona asaona kuti dawa abwera. Afika. Masane kuti mafuna tafika pakuti fa iye ndi iye sankafuna kufika pawino. Ah, zosatheka. Pana nafika mpena ankafuna. Yeah. Iweyo level yanena kuti pomwe ungafike iweyo, ah, talongosola amenepo fa pali kufika, eh? Okay. Kuti munthu wachita zinthu ndi pali kufika kuti ah, yeah, yes, anakapanga, you could have done more. Okay, ine mangufuna Talongosola kuti iweyo mnjira yake kuti muzotani zochitika zake kuti wafikapo. Music yomwe imafuna zoti kukhala basi international artist kuti kuvaya yusakucha so tokubwera pa stage anthu sazika khasu ke mangukuyang'ana kuti nyimbo zako sakuziziwa. Zakhe kuti basi pena paliponse akuluakulu Osati nyimbo, nyimbo zanthu sudayamba chanchani, tachosa nyimbo zimene zaona aliyese. Zimene sakha nakamfera. Akufira makolo, akuluakulu enawo. Okay, ufuna nyimbo zoti zako zikhale zoti wina alisakuza kufira, mwaso ufuna international recognition, kuti ukunja kumalawi konkuno alesa azikhala kuti akuzifira muja, zisakhale zosankha mbali yayi. Ah, wina aliyese. Basi, nyimbo zako nza clean, eh? Sutukwana nyimbo zako za clean, eh? Yeah, man. Ah, basi ndeziti bwino, ndizo za clean, ndoti uli bobo. Okay, apa pano ndeti lweno nkhani ya fire ija. Nyimbo ya fire ija, muwauza anthu kuti nyimbo imene ikamba zotani? Fa anthu angova kuti moto amangoti ndiye muwauza kuti ikamba zotani production wise, komanso kuti why nyimbo ya fire? Tiye nayo, yatsani moto. Ya, nyimbo yobwera entitled Fire ndiyachikondi mesa ikukamba zokhuza zoti mkaziyo amakukonda kwambiri, ndipo ufuna be kumulemekeza kuti azizinyadira, umuwuza kuti mkazi uya uli fire. Produced by Hector, yeah. Dundee. Girl, you will fire. You love me, I love you too. Love unakosa kutaya. Utalitichokela, ikotilowela. Love you yaka moto, inosonya yaka moto. Moto, susalila maikoto. Ololoto, uma yaka moto. Moto, susalila maikoto. Ololoto. I love you, Nolita. I give you fire. Love you, Nolita. Nolita. Give you the fire one. The fire one. Love you, Nolita. Nolita. Give you the fire one. The fire one. Love you, Nolita. Nolita. Tumayendela limodzi ngati limbitaya. When you touch my body, umandiyika nkati, I go call my body. Uma uma yaka moto yaka moto, moto, susalila maikoto, ololoto, uma yaka moto, moto, susalila maikoto, ololoto. I love you, Nolita. Nolita. I give you fire. Love you, Nolita. Nolita. Uma boleza, uma boleza, uma boleza, uma boleza. Moto, fire, blazing, yeah. Yeah, but I say I'm excited for this video. Yeah. I'm very excited to see this video come out next month, July. It's gonna be. I say video being ngutuluka. Kuli mujambula liti. Ah, papa ndoti project tikuyamba kuyika next Saturday. Next Saturday. Tikuyamba kuyika project. Okay, mujambula mblante momono. Ya, planta momuno. BTS mutuliso mwendenda mwakuti mwakuti. Aya, atazi tingwazizimusa. Wazizimusa. Tangozizimusa. Okay, all right. No, I know I'm loving this song. Not just me, komanso even at the studio munomo. Anaiso aku aku akuifira, they were jamming to the song, so I'm sure it's gonna be a banger. It's gonna be banger, banger. Okay, do you have I'm sure you have. So, my request I say, ma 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 ma, ma shout out chanchane. Ya, alipo. Eh, alipo eh? Okay. Auze anthu kuti mwapatsa moni motani. Okay, kwa magezo ndifira also ndipanga follow, kuthokoza kwambiri chifukwa kufika kuno kwaso ndi chifukwaso yo magezi akana ndilimbikisa kuti se zinthu zitikamankhana nazo nkero umamvera tokha tithera nkero momuno mwana mutu ayisayisa zira zikhoza kutheka, koma ndiye ndilokondwaso kwambiri kupezeka Malo munomo. Shout out to you, Mr. DJ Bo. Lemwana. Yeah, shout out to mom and dad. Shout out to Priscilla. Amene amathandiza malaini. Yeah, shout out to VJ Trick. Ndikuweka naye mavideo panopa. Shout out to VJ Scott. Shout out to Slager, Box Liga, Hopti, komanso shout out to Bangwe. Koma kezo sondiziwa. Yeah. Waiwala inagineyo tu. Ah, shout out to Fashion King. Okay. All right, nice one, man. Yeah, Nice yeah, one. yeah, And yeah. akupeza bwanji pa social media? Facebook page yanga panga sage Proof Cheetah ayipeza, YouTube Proof Cheetah, Instagram Proof Cheetah, TikTok Proof Cheetah. Okay. Yeah. All right, all right, all right. My man, Proof. Yeah, but, thank you so much for coming on the show. I say, Waita, say. Thanks, man. Waita, heavy. Thanks, big man. 1001%. Don't doubt it. I wish you all the best with your music career. Ndikubira kuti uli on the right path. Yeah. Koma ikatuluka video, mutitumizire. Yeah. Kuza uzasiyazo baba unge mpompa tu. Ah, basi ndikupezani. Yes, uli mukuzongompatsa wanda. Yeah. Eh, mukuzongompatsa wanda basi. Okay. Yeah, but, Thanks, Amwen. Yeah, Mwende bo. Cheers, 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 cheers. Yeah, yeah, sharp. yeah. All right, guys, there you have it. It's been The Lounge right here, man. The biggest show, man, talking about upcoming artists. We were chit-chatting, hanging out with Proof, just showed you some fire in the studio, and he's got a brand new music video coming out next month. Be on the lookout for that one. Shout out to everybody in the studio. Shout out to Cairo on the camera. Shout out to Max on the camera. Shout out to Juan on the board. And shout out to Stan on the sound, making sure everything is right. We're looking good, man. We're looking good this afternoon. Make sure you actually get the app. Kanema Manja. Download it right now. Go on the Play Store. Ngati muli ndi phone ya Android. Type Kanema Manja, kapena Mibawa Studios. You're gonna get the app. You watch 24/7 live, man. All the programs, exciting stuff right here at Mibawa Television. And yeah, remember, we are #1 most watched privately owned television station because of you, the viewers out there. Thank you so much for the support. Thank you so much for the love all these years. Until next week on a Saturday, from the rest of the crew, we out of here. Peace. Adios. What up, Malawi? It's your boy DJ Boo. Check out The Lounge every Saturday right here on Mibawa Television, bringing you fresh new talent from the warm heart of Africa. 12 o'clock all the way to 12:30. Stay right there. I do a little thing here and there. The rest of my come again. You can hate me, man, but y'all really want. Wati mufuna ndibwele undilondole. Namuza meseji, nkazuja meseji, anandiuza ndikuya kama.